Ok, quiero hacer este video antes de que se me pueda olvidar o algo, pero un sonido que aparece en este video, el anime de Darwin, Maestros, Cartoon Network, un sonido proviene del Wii. Miren. No, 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 no. En específico es este sonido. Ese. No. Cuando abrió el libro, es ese sonido. ¿Globo? No, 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 no. Ahí va. Ahí cuando abre el libro suena el tic-tac, ese sonido. No. Miren, voy a enseñarles de lo que les estoy hablando. Bien, ahora estamos en Wii y voy a subir el volumen. Es exactamente el mismo sonido. El trucotot. Uy, casi se me cae el control. Es el mismo, el trucotot. Es el mismo. Es el mismo. Para que la gente se dé cuenta. Y este video pues, lo grabo más que nada. Oye, se ven las barras. Mira. A plena vista esto no se ve. Órale, no sabía. Esta es una curiosidad extra parte del video. Pero sí, el sonido de ese capítulo proviene del Wii, cuando abres una carta. Pero bueno. Y las barras de sensores salen cámara de estas. Bueno, por lo menos con las celulares que estoy grabando. A50 Samsung Galaxy A50. Se le ven aquí las barras al sensor. Este es un Wii, aquí pueden verlo. Bien viejo, viejísimo, de hace 10 años. Tiene 10 años de antigüedad. Y sigue funcionando. Se escucha muy fuerte. Pero bueno, hasta aquí dejo esto.